geldiniz arkadaşlar. Saklıkent kanyonundayız. Karaçay'ın oluşturduğu bir kanyondur. Uzunluğu 18 kilometre, yüksekliği 200 metre, en dar yeri 2 metredir. Buraya gelirken ayağınızda parmak arası terlik olmasın, topuğunuzu destekler bir sandalet veya su geçirebilir bir ayakkabınız olsun. Çünkü kayalardan tırmanıp atlayıp suyun içinde geçeceksiniz. Buna dikkat edin. İçeride kil var. Bu killerden yüzünüze, vücudunuza sürebilirsiniz. 4,5 lira öğrenci girişi, 9 lira yetişkin girişi. Sabah 8'de girip akşam 7.30'a kadar burada zamanınızı geçirebilirsiniz. Bölgede bıldırcın, alabalık gibi yöresel yemeklerden yiyebilirsiniz. 18 kilometrelik bir yürüyüş parkuru olduğu için marketten yanınıza su ve küçük atıştırmalık almayı unutmayın. Buraya aracıyla gelen arkadaşlar için burada bir otopark var. Fakat 10 lira otomobil ücreti var. Bunun yerine buraya girmeden önce yemek yediğiniz işletmeler size oranın ücretsiz otoparkını kullanmanızı sağlayabilir. Bunu sunabilir. Bunu değerlendirin. Kendinize iyi bakın. İyi eğlenceler.